Olivia toh, Khaiminlen toh, Kimnei thep na kingai tauva. Na jahcha louva, tabang a na kisah u ham. Olivia le Khaiminlen nangni jong na jahmo hon e, o, tabang a nahung viral hon jing. Jachat jong he dom dom hon tang o. Christian nam hilou ham khat na a eiho hi. Tabang a kitimatna chu nupa kikah dinga bou dinei jouva dinga bouva Pathen asem hilou. Ipi dinga chu nangni tabang a um hon a, cha video na kap hon a, na viral hon a. Melse se a hi na um hon ham. Gal nei hi ong chu na het lou ham, i galmi te ven mol i chana i noise be diu ham, chong chu kihet hon tang. Koima cha nopsahna ngaicha lou mihem umlou hinla mihem asil ngai mihem hi kitim a, kicontrol a, kitim ham ham a na het uvam. Ni kihet uvam. Kimnei thep mi kit le la keini kikaina gal umpoi na ga ti kit melmate na ga kidei a. Nangni kikah gal umlou le Imphal a hung che tang o na sochat nam. Jum mo. Ka koma um le chun na sambuh na ka mat de chu. Keiho bon, nangho sang sang a i melma ni kidoupi ho bon. Ei jol uva he, hoi tah tah, bol thei thei in melma hi ja kinom lou. Na het nom a hile, Karbi versus Kuki jong hi kha u, Naga versus Kuki jong hi kha u, tua Meitei versus kina. Amasa ho jong tua thip banga kilungdam lou, ei jol jong le chom ina kimu a. Kinom thei lou, kimuda pai pai nangho tua, min banga ei bol na sopi na sanggam acheng ho jong, agajini ho jong manthei bol lou va, na ga kingaipi a nop tah a. Keini kikaina gal umpoi na ga ti na ja hong chamo e o kati. Christian Pathen ho cha ni lam nu hilou pa hilou ni ham ni thum uva he. Kihet tavang o. Bible la sim kha lou Timothy a, koi hile. Ama mite ding ngaito lou, asopi ding ngaito lou chu. Atahsan lou sanga chonse jo he ti khu le. Na mite na gel khu a na ngailut, na mite that ho toh iti. Kilungset hinkho na man thei o. Gel tang o na ki-oi mong hinam. Akhoh le khat pa chun CID a na man got lou hi jong hi ja na kihet o. Jachat um chu kingah doh ta gana gang un. Khaiminlen jong pasal pi, pasal gollhang kihi a. Upa jong hilva tabang a kium na. Joseph bon Potiphar jinu in lengnu hoitah khat na sitpi dinga ajol a. Jamsan na het na kihet lou vo. Tulai he mo ho mong mong hi ka datmo e. Tulai mi ho mong mong hi datmo hi kum sa mong mong jeng chu. Timothy a ni nung lang teng le huhset ha, gamtin ha, pam hung lhung ding ti ho, guilhung gam atan. Hicho a kona thil phalou lhung ding si ho a kona chu Christian chate kikangse ding u. I kisuhna sat lou diu hi, tu kal na nga doh uvin lang. Pathen lungdei a hinkho man ding joh ahin gel tauvin kati nom e chule. Ka nam mipite ho koma ka seinom chu hicho hi. Israel le u chu kingah doh utin, ijeh chu i nam chanpi chu. Tabanga hung chon ta jongle, amel khu dan, gu a kipho dan hi agu utin. Ijeh chu melma nei jong hiuvin, melma ten jong tabanga kibol to nau chule khut beh beh jeng diu hin, melma khat ga kipa di chu ngaito tabang u. Lungnat um tah ahin ijeh chun. Amaho jong hi, muna amaho chu vo thein vo utin, apho thein pho utin, hil thein hil utin. Social media a tia i tah le le uva, i tah thang le le uvang hi, adoh taute tia ka hung tao hi na kom uva. Chule, ta sopi ho jong chun ihi thei ahile. Achai ni sah tauvin akal vang chu hi vel bol da jeng tauvin chule. Chapang khangthah hung hi ding ho, nungah gollhang thah ding ho jong hi. Chule, tabang nungah gollhang lai ho jong hi, kichih thei ding tabang thil phalou ho a kona. Kikangse uva. Solchah Paul in kati hi ka chuma ka thoh a ka nunsah ham ham e ti banga eiho jong. I thoh a hi nunsah ham ham diu phatna lunggel pa a chu i heidoh ham ham ding uvin. Ana kigel utin, na kitem utin, i ti hi, tahsa hi. Mihem chun thilpha kidei soh kei, thilphalou ho hi. I na bol vang kidei lou ho jeh chun. I thilpha gel ho pa hi. I tahsa u kithunun uva, i gel pa uva hi, i heidoh thei uva, i tahsa u hi phalanga thunun thei hin hiuvin. Pathen koma tao utin taona toh, thoh in pan laute tia chu kahin tem un hiuve. Chan chu hi kahin sei sei khel sei val um ahile, kingaidam to tau hite.